Изеннер пазох, мин пасчам позымның блогымны хакас тілінең. Амды пӱӱнгі тема минің хакас тілі ол интеллект. Ниме теені хакас тілі пілгені чізе. Ноға мин кӱстенчем хакас тілінеңер сыбыра чоохтанарға, сыбыра аны хайди-да алғымны тарадарға, сағысты хайди-да пӧске сығарарға чізе. Ниме ӱчӱн? Сағыс ырас, алай ба хайдағ-да мындағ чӱрек кӧдірілзе, сынап чоохтаза, пір ле. Мин хаҷан даа піди сағынчам, и ханы сағынчам чииттең сығара. Нинҷе-нинҷе тіл пілчеткен кізі, ол хаҷан даа алғымны оңдайлығ, ну, орыстап чоохтаза, потенциально чізе, потенциально алғымны оңдайлығ. Пу чир-чайаанны, пілісті, кізіні пілерге итсе, тіл ол хаҷан даа кізее полысча. Мында мин санапчам, таластығ ниме чоғыл. Че хайдағ-да мындағ харабысхыҷыл ниме пар, хакастар постарының, постың тілін, тадар тілін, ноға-да хакас тілін, тадар тілін, мин тіпчем, ноға-да тың на ниме салбинча. Мин санапчам, ол кізінің читіре сағын полбинчатхан сылтаа ӱчӱн. Пір саринаң оңарылысха осхас, я, тіл пілерге кирек, анзы-мынзы, піс сыбыра анда-мында хомсынчабыс, чоохтапчабыс, я, газетада пасчабыс, радио, телевидение, прай чирде чоохтапчабыс. Я, хакас тілі кирек, кирек, кирек. Че хайдағ ниме? Хакас тіліне ӧнетін ӱгренген кізілер дее постарының палаларын хакас тіліне ӱгрет полбинчалар. Алай ӱгредерге хынминчалар. Ол адалча интеллект. Интеллект ол сала алғымны ниме, ол образованиедаң ӱгреділген нименең сала алғымны сағыс. Кізінің чӱрексіні, я. Кізінің чӱрексіні ол палғалыстығ кізінің хыйға оңдайынаң. Сын хыйға кізі хаҷан даа чӱрексир мындағ ниме. Ол хаҷан даа ӱгрет поларға сағынар постың палаларын хайдағ-да алғымны хоза піліске. Ол тіл. Иң тирең піліс ол хаҷан даа тіл. Тілдең артых піліс чоғыл. Кізі ноо даа тоғыс итсе, ноо даа специальностьха ӱгрензе, че тіл, тілдең артых хыйға ниме чоғыл. Аны прайзы сизінерге кирек, мин санапчам, ноо даа тоғыс итчетсе. Чир тоғызынаң айғасчатхан кізі ползын, я, заводта хайда-да тоғысчатхан, фабрикаларда аар тоғыс итчеткен, хол тоғызы итчеткен кізі ползын, я, алай ба искусстволардаң айғасчатхан кізі, че тіл ол прай нименің ӧӧні. Кізі тіл сылтаанда ла позының хыйғазын хайди-да кӧдірче, я. Аймах тіллер пілген ол идӧк алғым ниме. Хыйға кізі хаҷан даа кӱстенче аймах тіллер пілерге. Ол андағ, ну, аны чозағ тіҷең ме. Чозағ теен, мин тіпчем, закон, я. Ол кізінің хыйға мис тоғысчатхан оңдайы. Амды пірелер тіпчелер, а ниме кирек хакас тілі, аның оңдайын. Пір саринаң піди кӧрзе, вот пӱӱнгі туста хакас тілі ол алғымны тарабаан, ол мында кизек кічіҷек ле чон, я, ну, пістің мында кӧп нимес чон, ол 50-ҷе муң Хакасияда чуртапча тіпчелер, я. 80-ҷе муң прай Россияда. Че кӧріңер, хайдағ ниме. Мин мында тохтаңар. Кӧмес сахтап алим. Чол кискен, сағам мин. О. Ястыра. Да, улицаның ады чахсы пілбинчем, но мин ГИБДД хыринда. Чем чарир истерге. Ох, я, блин. Анда кізілер кӧрчелер, мин сірер мындағ хайхапчалар, Абакан тіп, и смартфон тудып алып тілбіренчеткен кізілер кӧп нимес, мин позым даа андағ кізілерді кӧрбеем, сынап чоохтаза. Аннаңар кізілер минзер кӧрдім дее кӱлімзіресчелер. Машина полысчатхан кізілер. Хыринда ирт парирған кізілер. Че. Пір анаң андар. Хакас тілін ӱгренгені кем сизінминче, аны оларға чоохтапчам. Сизінчеткен кізілерге пу чоғыл, миннең кирек чоғыл. А кем сизінминче? Хакас тілі пілгені хаҷан даа кізінің, пасха кізінің хыринда ол улуғлас синніг. Ну, кӧрімге алза, пірее пасха чирзер парза, я, сурапчалар, сірер кемзер? Ну, хакас. А пірее ниме хакас тілін пілчезер бе? Чоохтан полчазар ба? Чох, пілбинчем. Чох, пілбинчем тізең, пасха кізілер сірерні тӱзіріпчелер. Ол тіл пілбинче, позының тілін пілбинче, и улуғлас кирегі мындағ. Сірернің хайдағ даа пір звание ползын. Доктор наук, анда, академик, хайдағ даа полыңар, я. А улуғлас чіт парча. Ноға? Постың культуразын пілбинчеткен кізі, ну, хайдаң улуғлирға чарир, я? Постың тілін пілбинчеткен кізіні. Улуғлас чоғыл. Ол андағ ниме. Кем дее сірер анда полыңар, хайдағ даа образование, хоть 10 университет тоос салыңар, я. Постың тілін пілбинчезер, хакас тіп адын алыпчазар, улуғлас чоғыл. Аны маттап сизінерге кирек ол нимені. Ам кӧріңер. Хайди, я, постың тӧлін, постың палазын кізі тілге ӱгретпин халар. Ну, хыйға кізі чізе. Мин хыйғаларнаң ара чоохтапчам. Хайди хыйға кізі постың палазын позының синіне кӧдірерге кӱстенер. Хайди дее кӱстенер. Идӧк позының хыйғазы синіне. А хыйғазы читпинчеткен кізілер тирлер: а, хакас тілі дее чох, ол хайтпас ол. Англия тіліне ӱгреніп алар. Ол интеллект читпинчеткені. Вот, хайди-да иди, пу хакас тілін пілгені, пілістіг, пу тӱрк тіллеріне хостандыра алза, мында науканаң айғасчаң оңдайлар илееде. Пасха-пасха нимелернең, кізілернең чоохтасчаң оңдайлар илееде. Ам кӧрімге алза, Пу даа ютубта чізе, мин ноға кӱстенчем хакас тілінең пазарға. Мында алғым оңдайлар пар. А хакас тілінең пасса, сағам хакас тілі ютубта чоғыл, гуглда чоғыл. Че мин хакас тілінің орнына анда ит полчам казах тілі, анаң тілбестепчем орыс тіліне, анаң пасха хан тіллеріне тілбестепчем, оңдайлар олар. Соонаң прай хас полза, кӧбізі хакас тілінең пазылған позымның кӧзідіглеріме мин Кӱстенем титрлар идерге. Ну, субперевод адалча ол. Англия тілінең орыс тілінең идерім. Че кізі кӧрер. Пу кізі хайдағ даа тілнең чоохтанча, хайдағ тілнең чоохтанчатхан полҷаң. А, хакас тілінең. А хайдағ ол хакас тілі? Нимелер ол? Нименең палғалыстығ? Хайдағ тіл? Ол палғалыстығ кізінің культуразынаң. И пілістіг, мин кӱстенем чоохтанарға пістің хакас тілін чахсы пілчеткен кізілернең хада. Оларнаң чоохтанарға кӱстенем, оларнаң хада хайди-да, чоох алызығ, оларнаң чоохтирға. Кӧрімге алза, пістің хандыр матлама кізілер пар, я. Айчар Хол, мин аны тіпчем, Кученов Вячеслав Николаевич, я. Матлама кӧдірімніг, хуйахтығ, сағыстығ кізі. Андағ кізілер олар чир ӱстӱндегі, телекей синіндегі хыйғаларның синінде кізілер. Ол орыстап чоохтаза, мировой уровень, я. Ол андағ синніг кізілер. Пістің тадарлар аразында. А піс хайди-да аны ниме салбинчабыс. Ол нимелерді алай тың ниме салбинчабыс па? Алай тың паалирға хынминчабыс па? Ай, Слава тіпчем, ол минің арғызым. Ол позының тӧлін ӱгрет полған хакас тіліне, городта ӧзіп, Город аразында ӧсіп, я, ӧӧн хакас тіліне ӱгрет полған, ӧӧн тадар тіліне, палалары постарының синінҷе чоохтасчалар хакас тілінең. Постары олар нинҷе пілчелер, Анютанаң хада, я, Анна Николаевна паза Вячеслав Николаевич. Палалар идӧк пілче. Мына пу хыйға кізілер. Олардаң артых, вот андағ кізілер пістің амғы туста Хакас чонында олар парлар, оларның кӧзідімнерін кӧдіріп, олар хайди хакас тілін хайғанын, вот, аннаңар мин сағынчам. Мының мындар чоохтазығлар, ӧнетін чоохтазығлар идерім, кӧзідіглер апарам че. Сағам мин тоосчам пу кӧзідігні сағыс пірле. Хакас тілі ол хаҷан даа интеллект, аны пілерге кирек, прайзы кем кӧрче, кем кӧрбинче, че сизінерге кирек. Хакас тіліне ӱгрет пілчеткені Ол кізінің алғым сағызы. Орыс тіліне кізі, ну, даа чирде ӱгреніп алар. Пасха тіллерге идӧк арығ ла пір дее сидік нимес. Че хакас тілінің мындағ тударға. Ағаа хыйға сағыс. Че, алғыс ползын.